Dyma ni y cystadleuwyr, y ceffylau sydd yn brwydro ar gyfer y rhywben goch yma yn y sioe frenhinol. Malcolm Rosa a Zara Owen sydd yn y cyntaf ail safle yn drydydd Rob. Ar hyn o bryd, wi ddim quite yn siŵr I wedi gwir, fi a gewn ni wybod cyn bo hir nawr. Malcolm Rosa wrth gwrs yn ddyn sy'n brofiadol iawn ar ceffylau hela dan gyfrwy, oedd e'n bencampwr blwyddyn diwetha. Blwyddyn hyn, Paxford Free Spirit, wy'n credu sy'n yn sefyll ar y brig, ie. Wedi cael ei fagu gyda Malcolm ei hun, ag wrth y march freestyle ag allan o gaseg Paxford Legend. Y gaseg yn enwog iawn o dan gyfrwy, so pleser gweld yr plentyn hyn yn dod mlaen. Zara Owen yn yr ail safle gyda Red Letter Day. Dyna'r march Washington Postman ar gaseg Little Puffin, ac Zara ei hun sy'n berchen ar Red Letter Day. Nawr te, yn y cefnder, dyma tu flaen I ni nawr ni'n gweld y ddoi ferniad yn cael sgwrs bach. Ni ddim yn gweld y stiwardiau yn rhedeg yn bwyty ar pwynt, so wedyn ni mae'r dewis yn mynd mlaen tu flaen I ni nawr. Mae'r trafodaeth ydy A hwn yn waith pwysig, mae'n rhaid gweud, ti'n gwybod, falle bod Mr Marian wedi gweld rhywbeth sy'n erbyn y ceffyl. Rhywbeth sy'n mynd I achosi trafferth iddo fe yn ei waith. Wrth gwrs bydd rhaid I Mrs Hamilton I glywed a gymeryd sylw. Balans yw yn bendant ar y penderfyniad hyn. Edrych ar un glas. Ni'n gweld tu flaen I ni. Un Gemma Rees. Ni'n gweld ar y ceffyl glas tu flaen I ni a Gemma'n clebran fel mae'n clebran bob muned o'r dydd. A tu ôl I ddisau gwybod. Dwi'n meddwl bod hi'n ymwybodol bod yna rhyw trafodaeth mawr ynglyn â'i cheffyl hi. Gemma ddim yn sylwi dim byd. Na, clebran bydd hi, na bod hi. Wel, Ond oedd tipyn bach o drafod mynd mlaen a fi'n credu bod nhw'n hoff iawn o'r un glas fel o'n I yn David, ond o'n I a bydd digon da I giro yr ceffyl sy'n ar y brig ar un o bryd. Wel, mae lawr y safleoedd ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl fydd Gemma Rees yn symud fyny I fyny llinell rhywfaint, ond I le, dyna'r cwestiwn. I le, ynddo fe, I le. Ar hyn o bryd, Paxford Free Spirit. Tu flaen I ni nawr, y ceffyl coch mae hwn, David, yn anodd I egluro, mae fe'n batrwn ceffyl ysgafn hela I fi sy'n yn berffaith, mae rhaid gweud. Oedd I fam yn ceffyl ysgafn, a hwn Malcolm wedi dewis y march yn iawn I gael yr anifel hyn mas o'r gaseg. Malcolm Rosa wrth gwrs yn gwyneb adnabyddus iawn y myd y ceffylau hela. Maen nhw lawr. Dyn ni jyst yn gweld un ochr mae'r beirniad rhwng yr ail a'r trydydd. Maen nhw'n pwyso mesur, trafod eto. Yna chi dweud, mae'n dipyn o safon o'r dosbarth yma, Rob, ac anodd i'w dewis a dethol. Mae fe'n dosbarth cryf yn y farnu, mae'n rhaid gweud, ti'n gwybod, mae yna batrwn I gael yma, a gweld y ceffylau hyn o dan gyfrwy, mae sawl un wedi mynd yn berffaith mewn ffordd. So bydd tipyn bach o bwyso a mesur yn goffo mynd mlaen wedyn ni. Fel I fod yn deg, ydych chi'n gweld yma yn cylch y ceffylau hela. Mae yna dipyn o cameradri mewn ffordd rhwng y rhai sy'n gystadlu.
Mae'r adran yn boblogaidd iawn, mae'n rhaid gweud. A tipyn o waith, ti'n bod, i gael ceffyl maint hyn i'r cylch, wrth gwrs. A rhaid gweud bod y ponis a'r Cymraeg yn bach o rhwyddach, ynddo fe? Ond, mae'r gwaith sy'n mynd mewn i'r ceffylau hyn yn bwysig, ond eto, os nag wyt ti'n cael, ti'n bach o'r hwyl mas o'r dosbarth, wel, pam wyt ti'n neud e, ynddo fe? Wel, dyma ni, mae yna rhagor o drafod, dyn nhw heb setlau gwahaniaethau. Mae ffon Mrs Hamilton yn gweithio overdrive yma. Mae'n falle'n dechrau dangos i ni beth sy'n mynd i ddigwydd yma. Mae rhywbeth yn mynd i newid, ni'n gwybod ni. A dyma ni, mae'r ddoi werniad wedi gofyn i'r un o gyd i gerdded mas to fel sy'n digwydd ambell waith. Maen nhw wedi pwyso a mesur yn ofalus, fi'n deall, ond eto mae hwn yn part o'r dosbarth sy'n bwysig ambell waith i ti gael gweld bob ceffyl o'r ochr i gael cymharu fel ynddo fe. Wel, gan i weld Zara Owen sy'n do fewn yn gyntaf gyda red letter day. Wel, da iawn hi, mae'r rhaid gweud, Zara Owen, red letter day. Ceffyl melyn hyn wedi cael ei magu gyda Miss Sandford, Washington Post o march, a trwy puffin y gaseg. Mae yna dipyn o newid wedi bod. Yn dos e. A'r trydydd lan i ail. Pedwerydd i drydydd ac Malcolm Rossa oedd yn sefyll ar ben y dosbarth yma i lawr i'r pedwerydd safle. A mae'n ceffyl glas ni nôl i'r gwylod, so beth i ni'n gwybod, David, ynddo fe? O, i fewn yn bumed. O, mae fe'n bumed, mae fe wedi mynd lan, da iawn fe. Wel, di'r het heb i ddiosg eto, felly chi'n weld y Zara yn dathlu cweit eto. Na, dim cweit eto, ond hwn i pam ti'n bod ath Mr Rossa, Malcolm Rossa, ti flaen i ni nawr, pam ath e lawr yn dyfe, ond fi'n credu ges i gipolwg ar amser oedd y berniad ar y ceffyl hyn, ath e ddim mlaen cweit fel dyle fe, so na'r rheswm falle yn dyfe. Mae rhaid fod yn deg ar y diwrnod, mae rhaid rhoi'r cerdyn i'r ceffyl gorau. Laura Hamilton, y beirniad yn cyflwyno'r rhiban goch i Zara Owen gyda red letter day. Dyma'r ail ddosbarth i Zara ennill yn yr adran yma bore yma. Llon gyfrchiadau mawr iddi hi, un sy'n gweithio yn galed iawn yn cynhyrchu ac yn torri ceffylau fewn ac yn neud bywoliaeth reit da allan ohoni hefyd, chwarae teg iddi. Da iawn Zara. Fi'n dysgu rhywbeth yna, o'n i ddim yn deall bod na beth yw i bioliaeth ei, ond dyna beth mae'n neud yn fe, torri a trafod a paratoi'r. Llon gyfrchiadau mawr i Zara Owen yn ennill y dosbarth i'r Ceffylau Hela Marchogaeth pwysau ysgafn gyda red letter day. Dyma'r ail ddosbarth i Zara ennill yma heddiw yn y sioe frenhinol. Ceffyl sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn, wedi bod yn drydydd yn sioe ceffyl y flwyddyn diwetha. Enillodd e yma blwyddyn diwetha fyd, ond i ddim yn gweud ni gormod, achos mae hwnna fel kiss of death yn dweud hefyd. So da iawn, Zara.